Prokuradór Jerál Repúblika sei termina nia mandatu iha kuarta semana ne'e. Loron di'ak maluk sira, ha'u sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Prokuradór Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hateten, nia mandatu sei remata iha kuarta semana ne'e. Prokuradór Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Tersa ne'e. Hato'o ba ita-boot sira katak, hanesan Vossa Exelénsia sira hatene, aban, 28 de abril de 2021, ha'u sei termina ha'u-nia mandatu hanesan Prokuradór Jerál da Repúblika. Portantu, enkontru ohin ida mak foka ba nasaun sira-ne'e. Ha'u hato'o ha'u-nia gratidaun i agradese ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ba altu kargu hanesan Prokuradór Jerál da Repúblika, primeiru mandatu 2003, 2017, segundu mandatu 2017, 2021. Sein señór, ha'u posse iha 28 de novembro, 28 de abril de 2027, husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika altura ne'ebá, atuál Primeiru-Ministru, mas tempu boot liu, iha 2017 to'o 2008, mas tempu boot liu, ha'u hamutuk ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres, to'o momentu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u hato'o ami-nia gratidaun i agradese ba apoiu hotu-hotu ne'ebé mak Prokuradór Jerál da Repúblika simu, Ministériu Públiku simu, pesoál no institusionál husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Nia simu pose nu'udar prokuradór hahú iha loron 28 fulan Abríl tinan 2017, husi Prezidente Repúblika, atuál Primeiru-Ministru agora, Taur Matan Ruak, mais tempu boot liu, 2017 to'o 2021, Prokuradór Jerál Repúblika hamutuk ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo to'o momentu ida-ne'e. Iha biban ne'e nia mós hato'o gratidaun no agradese ba apoiu hotu ne'ebé mak simu nu'udar Prokuradór Jerál da Repúblika no Ministériu Públiku. Emerenciana Pinto, STL News. Prezidente Tribunál Rekursu, Udelino dos Santos hateten, maski oras ne'e iha tempu serka sanitária, maibé servisu tribunál la'o ho forma ne'ebé di'ak. Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Tersa ne'e. Nia dehan, nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu mai halo reuniaun ho Prezidente Repúblika atu ko'alia kona-ba servisu tribunál sira-nian iha primeiru instánsia no Tribunál Rekursu. Mai halo reuniaun ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kona-ba servisu tribunál sira-nian, sira primeiru instánsia no mós iha Tribunál Rekursu. Primeiru, ha'u hato'o ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, sobre situasaun ne'ebé difisil iha serka sanitária, kuaze maioria territóriu komunidade, servisu tribunál nian la'o ho forma ne'ebé di'ak. Iha primeiru instánsia, no mós Tribunál Rekursu la'o ho forma ne'ebé sei di'ak, bele mak hotu. No mós hato'o ba servisu Estadu nian, hato'o mós ba Sua Exelénsia katak prosesu balu ne'ebé liga ho Iha enkontru ne'e hato'o mós prosesu balun ne'ebé mak liga ho juís nian iha ona desizaun Konsellu para bele halo prosesu inspesaun ba iha juís sira hotu. Kona-ba ró Haksolok, Deolindo dehan nia labele ko'alia kazu konkretu ne'ebé mak paradu iha tribunál, tanba bainhira ko'alia kona-ba kazu konkretu ne'e labele. Emerenciana Pinto, STL News. Embaixadór Repúblika Demokrátika Árabe Saharaui ba Timor-Leste, Mohamed Islamabadi, agradese ba Estadu Timor-Leste nia apoiu tomak no solidariedade ba sira-nia luta ukun rasik an. Hafoin remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Embaixadór Repúblika Demokrátika Árabe Saharaui ba Timor-Leste, Mohamed Islamabadi, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Tersa ne'e dehan, ho onradu nia hasoru Prezidente hodi halo despedida ba nia mandatu iha Timor-Leste nu'udar embaixadór. Tanba nia mandatu iha Timor-Leste sura husi Maiu tinan 2010 no agora halo tinan 11. He sido honrado con la recepción de Su Excelencia Presidente Francisco Guterres Lú-Olo, y he venido para despedirme de él, como he culminado mi misión como embajador de República Saharaui en Timor-Leste. Embaixadór ne'e dehan, nasaun rua sei kontinua hametin relasaun fraternál no manifesta vontade polítika atu serbí ba bem-estar povu nian. Povu Timor-Leste hatudu povu ne'ebé moris ho valores no prinsípiu, no hatene saida mak sofrimentu no luta hodi hetan ninia direitu. Timor-Leste riku ho nia istória luta ba independénsia. Embaixadór Mohamed Islamabadi sei hala'o nia misaun diplomátika iha Áustria, hafoin remata nia knaar iha Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News. Orsamentu retifikativu ne'ebé maka aprova husi Parlamentu Nasionál no Komisaun C trata asuntu finansas públika konklui ona iha redasaun finál. Oras ne'e iha ona Prezidente Repúblika nia liman atu promulga. Informasaun ne'e hato'o husi portavós atuál Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Lídia Norberta, ba jornalista, Tersa ne'e katak, relasiona ho orsamentu retifikativu tinan 2021 nian, ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova, ohin dadeer husi Parlamentu Nasionál haruka ona ba Prezidente atu promulga. Kona-ba orsamentu retifikativu ne'ebé mak ita-boot sira hatene ita aprova ona ne'e, ohin dadeer-saan husi Parlamentu Nasionál haruka ona ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu bele halo promulgasaun. Ne'ebé faze ne'ebé maka iha Parlamentu Nasionál nia rohan maka ohin dadeer ita haruka ona ba Prezidente da Repúblika. I iha tempu badak ita sei simu mós rezultadu husi parte Prezidente da Repúblika. Nia hateten, orsamentu retifikativu ne'e governu submete mai ho inísiu millaun 223,8 husi orsamentu ne'e, ninia montante husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 nafatin la muda. Diferensa ne'e mak halo alterasaun hodi aloka husi kategoria ida ba kategoria seluk. Entretantu, tuir dadus ne'ebé STL asesu, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ho montante biliaun 1.895 ne'ebé aprova iha tinan kotuk, nune'e tama ba tinan 2021, haree ba fundu Covid la sufisiente, nune'e iha loron 30 fulan Marsu liubá, oitavu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, halo fali proposta orsamentu retifikativu, submete ba Parlamentu hodi husu atu halo alterasaun ba fundu Covid. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News. Kuarta semana ne'e Parlamentu Nasionál sei realiza plenária estraordinária hodi diskute asuntu estende estadu emerjénsia ba dala 13. Tuir Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Lídia Norberta, ba jornalista sira iha Parlamentu Tersa ne'e dehan, iha kuarta semana ne'e sira sei iha plenária estraordinária hodi ko'alia kona-ba estensaun estadu emerjénsia ba dala 13. Agora, atu informa ba ita-boot sira relasiona ho reuniaun líder bankada horisehik. Iha reuniaun líder bankada horisehik ita halo desizaun ida katak semana aban sei iha plenária ida, plenária estraordinária, tanba monu kuarta-feira. Iha plenária estraordinária ne'e ita sei ko'alia kona-ba estensaun estadu emerjénsia ba dala 13. Ne'e aban ita sei halo, hein katak ita-boot sira hotu akompaña ba transmisaun ne'ebé mak aban sei iha. Nia dehan situasaun agora preokupasaun Parlamentu hanesan órgaun soberania ida ba nia povu. Maske hamosu pró kontra kona-ba korona, maibé importante mak labele halimar ho moras ne'e. Iha fatin hanesan, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, hateten, governu sei mai fila fali iha Parlamentu atu husu estensaun estadu emerjénsia. Atu hatete ba ita hotu katak, aban governu sei mai fila fali iha Parlamentu atu husu estensaun de estadu emerjénsia. I sei mai halo aprezentasaun fila fali ba situasaun reál ne'ebé ohin loron akontese iha Timor-Leste, liuliu relasiona ho COVID-19, ne'ebé mak alastra ona to'o iha ninia transmisaun komunitária, ba deputadu sira atu bele haree, i no mós oinsá mak vasina ne'ebé mak la'o iha ne'e ba oin. Relasiona ho númeru COVID-19 ne'ebé aumenta, deputadu sira bele haree oinsá atu vasina la'o ba oin. Domingas Soares, Guilhermina Franco, STL News. Líder nasionál Kay-Rala Xanana Gusmão husu ba povu Timor-Leste atu nafatin kuidadu an tanba númeru COVID kontinua aumenta ba beibeik. Ezijénsia ne'e Xanana hato'o ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha sede partidu CNRT, Bairru Grillo, segunda ne'e. Nia mós afirma liután katak moras ne'e da'et husi ema ida ba ema seluk. Maske estadu emerjénsia ne'e dala hira ona, maibé la konsege redús númeru COVID iha rai-laran. Estabelesimentu estadu emerjénsia, konfinamentu obrigatóriu, atu halo kontrolu ho di'ak ba moras ne'e, no kontrola ne'e oras ne'e la'o hela. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News. Relasiona ho estudante halai sai husi kuarentena iha munisípiu Manufahi, deputada CNRT husu governu atu kontrola kestaun sira-ne'e, labele hatudu liman ba ema seluk. Kestaun ne'e hato'o husi deputada CNRT Veneranda Lemos iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e katak, foin daudaun ne'e vídeo virál iha média sosiál, alunu sira halai sai husi kuarentena iha Same. Sira tama iha kuarentena, balun liu ona 14 dias, maibé hateten katak sira seidauk bele sai. Asuntu ida tan mak ha'u mós hakarak foti, katak foin daudaun ne'e ita haree virál loos iha média. Pasiente sira ho COVID-19 ne'e pozitivu ba alunu sira ne'ebé halai sai husi sentru izolamentu ka ou karantina iha Same ne'ebá. Sira tama iha karantina liu ona, balu liu ona 14 dias. Maibé bá hatete katak sira sei iha, sira sei pozitivu nafatin, hodi labele sai. Nia husu atu labele hatudu liman no komentáriu ba ema sé de'it, tanba akontese hanesan ne'e atu dehan ba líder balun ka ema balun mak halo asaun ne'e hodi estudante sira halai sai. Hatán ba kestaun ne'e, reprezentante governu, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo dehan, relasiona ho kazu iha Suai ho Same, tama ona iha investigasaun, tanba polísia foti ona dadus hotu i sei prosesa tuir dalan legál. Relasiona ho kazu Suai ho Same, tama hela investigasaun, polísia foti ona dadus hotu i sei prosesa tuir dalan legál, bainhira sira hotu sei bolu sira para atu bele responsabiliza sira-nia hahalok. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News. Partidu CNRT selebra aniversáriu ba dala 14, iha selebrasaun aniversáriu ne'e, Prezidente Partidu Kay Rala Xanana Gusmão husu ba kuadrus, militantes no simpatizantes atu labele lakon esperansa, mezmu la hasoru malu, maibé tempu di'ak sei mai no hadi'a laloran boot ne'ebé sobu Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Kompañeiru sira, kompañeira sira, bá to'o aldeias, liuhusi sukus, husi postus, husi munisípius. Mensajen mak ida. Lalika, labele lakon esperansa katak partidu CNRT sei kumpre nia devér, hadi'a, hala'o. Hametin fali Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Saudasoens faldu ba imi hotu. Fiar an. Hanoin didi'ak. Hein loron ne'ebé sei mosu. Ho ida-ne'e maka ha'u despede. Triste uitoan tanba ita labele hakuak malu. Triste uitoan tanba ita labele hasoru malu, tanba pandemia. Mas kontente tanba hatene katak imi mós iha imi-nia laran, imi sente buat bele. I iha imi-nia ulun to'o imi-nia fuan, imi hatene katak ita tenke hamutuk. Hanoin ida de'it. Hodi bele defende Estadu de Direitu Demokrátiku ne'ebé povu ho raan ho run mak harii. Eskola Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta la orienta estudante sira atu hatama osan ho montante dolar 10 hodi kopia matéria rezumu, maibé estudante sira ida-idak lori nia osan atu bá fotokópia matéria iha rentál. Kestaun ne'e hato'o husi Adjuntu Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta, Virgílio Lopes Araújo, ba STL iha nia knaar fatin EBC Fatumeta, Tersa ne'e. Nia dehan, eskola haruka estudante sira bá fotokópia mesak matéria rezumu iha rentál. Tanba ne'e, estudante sira mak hatene gastus osan bá fotokópia. Eskola hasai regras ida dehan atu fotokópia, tanba bazeia fila fali ba matéria primeiru períodu, segundu períodu, ne'ebé fó ona, maibé tanba situasaun ita-nia pandemia, la konsege ultrapasa ita-nia prosesu aprendizajen. Entaun matéria ne'ebé ami prepara, hanesan rezumu barak de'it, ami bá tau iha rentál. Tau iha rentál, depois sira rasik maka bá fotokópia ne'ebá, kona-ba nia kuantidade, ami la determina dehan 10 dólar, 1 dólar, 2 dólar. Maibé sira na'in rasik mak hatene nia kuantidade de orsamentu de fotokópia. Nune'e mós Mariazinha Martins dos Santos, hanesan estudante nonu anu, turma C dehan, nia rasik fó hatene inan-aman katak osan ne'e atu fotokópia, la'ós hatama ba profesores iha eskola. Mestre sira la'ós atu ami hatama iha eskola ya. Ami hanesan lori ba iha rentál sira mak mestre sira dehan bá haruka dehan ami lori de'it ami-nia osan hanesan 10 dólar, 15 dólares mak ami lori bá hanesan fotokópia. Se dehan tiha osan ne'e, liu ka la liu, se mak la to'o ne'e entaun osan ami bele lori fila. Se mak to'o duni hanesan ne'e, ya, entaun fó hotu. Mas ami rona dehan fó dehan 15 dólar, mas ami bá hatete inan-aman, inan-aman dehan ne'e, bá hatete nia profesór dehan oras korona ne'e, osan laiha, servisu mós laiha, mas ami dehan lae. Dehan inan-aman dehan lae tan, ne'e la'ós profesór sira mak haruka, mas hanesan tiha profesór sira dehan hanesan ne'e, oras ne'e, hanesan ezame atu dehan tiha iha uma be, eskola ba uma, entaun hanesan profesór sira haruka ami foti ne'ebá para ami fó osan. Observasaun STL iha terrenu Tersa ne'e katak, estudante no inan-aman balun kontinua lori oan ba eskola. Iha parte seluk, profesores sira la autoriza estudante tuur no hamriik hamutuk. Maibé husu estudante sira, bainhira hatama ona matéria rezumu, tenke fila ba ida-idak nia uma. Jacinta Sequeira, Belandina Mauno, STL News. Profesores iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Fatumeta, ne'ebé mak tama iha idade reforma, atinje ona 60 anos iha na'in-tolu. Koordenadór Eskola Báziku Filiál Fatumeta, Flaviano Santos, ba STL iha EBC Fatumeta, Tersa ne'e dehan, relasaun reforma profesores na'in hira mak tama ona iha idade reforma, sira ne'ebé atinje ona tinan 60 ba leten iha na'in-tolu. Em relasaun ba reforma profesores, ha'u-nia eskola iha ona iha profesores na'in hira mak tama ona iha idade reforma ninian, ne'ebé sira atinje ona iha 60 anos ba leten. Ne'ebé sira loloos sira tenke reforma, ne'ebé prontu. Tanba ita-nia lei ba reforma ninian hanesan ne'e. I atu dehan katak, se dehan katak sira reforma, eskola presiza tan profesores. Totál estudante iha EBF Fatumeta tinan ne'e atinje 985 alunus, ho profesores hamutuk 23, inklui profesores idade reforma. Iha fatin hanesan, adjuntu Fatumeta Virgílio Lopes Araújo dehan, sira-nia profesores ne'ebé tama iha kategoria reforma iha profesores na'in-tolu. Ami ninian iha ne'e, tama iha kategoria reforma, loloos iha tiha ona profesór na'in-tolu. Profesór Lucas, ami tenda diretór rasik, atu besik ona reforma. Entantu, iha Bairru Pité, iha profesór na'in-rua, tama tiha ona reforma, maibé hatene ona dehan katak ita-nia lei Timor nian. Ita kuandu hakarak reforma ne'e, só ita mak hatama pedidu. La'ós dehan katak hanesan tempu Indonézia nian, sira mak tempu to'o ona, ba gatu tempu ne'e, reforma. Maibé ita Agora daudaun, EBC Fatumeta seidauk iha profesór ida atu hatama pedidu reforma. Tanba ne'e mak sira sei nafatin kontinua hanorin. Belandina Mauno, Jacinta Siqueira, STL News. Maluk sira, notísia ne'e mak hanesan informasaun ikus ba ohin loron. STL News bele asesu website www.stlnews.co ho jornál STL. Mak ne'e de'it notísia ba ohin loron, ha'u Efigénia Costa, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in.